Weider Impressioune gëtt et awer elo aus dem Ring vun de Päerd. D'Ardenner, déi si jo och schonn laang ënnerwee op dësem Site. Lisa, du stees nieft engem Prachtstéck. Wéi heescht dat Päerd? Dat ass eng ganz gutt Fro, Camille. Da muss ech de Gilbert dat direkt mol froen. De Camille freet eis, wéi dat gutt Déier heescht. Dat heien ass de Silex an op där anerer Säit ass de Saphir. Dat sinn zwee Bridder. Schaffen harmonesch. Tiptop. De Silex, de Saphir, dat ass, sinn zwee ganz flotter Nimm an och zwee ganz schéin Déieren. Normalerweis wäre mäi Kameramann an ech lo mat deenen zwee gefuer. Ob dat lo nach eppes gëtt haut, wësse mer net onbedéngt, mee dofir si mer lo hei beim Uschieren derbäi. Do kann de Gilbert eis direkt erklären, wat Uschieren ass. Also uschieren ass ëmmer, wann ech d'Päerd preparéieren, fir entweder den Débordage oder wéi mer elo hei an dëser Situatioun hänke mer jo eng Kutsch drun. Zum Geschir hei, dat hei ass e relativt einfacht Geschir, wat séier sech opmécht an et ass och keen, wéi een et gewinnt ass, et ass keen Hënnergeschir do. Firwat? Well d'Kutschen haut, wou déi hei elo genotzt ginn, well do Bremsen drop sinn, dann eriwwregt dat sech fir en Hënnergeschir ze hunn. An d'Kutsch selwer, wéi eng huelt der do? Mir huelen u sech, fir datt et fir jiddweree gläich ass, huele mer eng Marathonskutsch. Mee jiddweree muss déi nämmlecht huelen, dann ass och jiddwerengem seng Chance vun der Breet hier vun der Kutsch déi am Fong déi adequatst an déi gerechtst. Jo, dat heescht, mir hunn hei elo fir einfach Fairness huele mer ëmmer déi nämmlecht Kutsch. Déi nämmlecht Kutsch steet dohannen, déi dierfe mer eis och ukucke goen. Da gi mer do eng Kéier bis luussen. Hei ass elo gespaant wat fäerdeg ass. Déi hunn hir Preuven hannert sech, déi ginn elo an de Schapp. An hei ass elo de Kolleg Max, deen dee frësch uschiert fir den nächste Concours elo. Gutt, da kënne mir eis dat elo mol ukucken. Hei ass déi léif Kutsch. Hei ass u sech eng Marathonskutsch, eng typesch mat zwou Bremsen drop. Dat ass op d'viischt Achs an op d'hënnescht Achs, wat scho relativ modern ass. Mee et ass och eng Saach vu Sécherheet. An loosse mer mol hei bäidréinen, net dass en do normalerweis. Ass deen hënneschte Mann, deen heirobber soll d'Gläichgewicht halen, wéi ee gesäit, dat, deen nennt ee Groom, an deen ass duerch d'Fiederen, soll deen och scho roueg kënnen, esou wéi ech elo hei d'Beweegung maachen, an verschidden Obstakel kann deen e bësschen mat rappen. Mei mei, dat kléngt ganz, ganz, ganz sportlech. Ech hat mech bësse gefreet fir dierfe matzefueren, mee ech wënschen trotzdem bonne Chance herno. Hei gesi mer elo wéi se dru gemaach ginn, dat heescht do muss een och nach oppassen op verschidde Saachen. Dat ass och net all Kéiers déi nämmlecht Uspanung. Hei gesinn, ech hu virdu vun Hënnergeschier geschwat, deen huet en, deen huet e Sunn, deen huet och en e Kieler, e Kummt hei. Ech hunn op deem anere Päerd, hutt Der gesinn, dat ass e Broschtblat. Also do huet jiddweree scho seng Aart a Weis fir unzespanen, mee dat verännert awer elo näischt zum Parcours, zum Zéien, well et ass awer d'Kutsch, déi muss duerch d'Obstakelen nieft de Päerd. Also ännert dat näischt. Jiddweree kann uspanen, wéi e wéi e wëll. Dat kléngt wierklech super spannend. Also, dat heescht, elo hu mer déi heiten Grupp Päerd, oder déi zwee, déi starte lo, an dono als leschte start Dir nach mat dem Silex an dem. Saphir. Dem Silex an de Saphir. Elo hat ech scho bal deen zweeten Numm vergiess. Bon, ech wënschen dem Gilbert super, super, super vill Chance an dass Der eng gutt Zäit erfuert. Deemno wéi, wa mer Zäit hunn, da fuere mer vläit awer einfach esou aus Loscht mat, och wann d'Kamera vläit net derbäi ass. Ech géif mech freeën. Bon, da ginn ech zréck un dech, Camille. Merci Lisa, wat fir schéin Déiere, kuckt iech se mol un an dir kënnt se natierlech hei nach erliewe bis 7 Auer den Owend, esou laang ass d'Foire Agricole haut op.